Pass auf, in die Minen. Oh Gott, wenn ich die seh, dann wimmelt's unten von Feinden. Höchstwahrscheinlich. Du, wart einmal. Praktischer halber steht da die Ausrüstung. Ein Sniper Rifle. Wobei, im Grunde brauch ich grad, wart einmal. Sechsmal. Ich glaub, damit triff ich e bissel, oder? Hätt ich gesagt. Und, ist die besser zum Zielen? Wahrscheinlich. Break out the rope. On our way. Also, Buben. Move down. Abwärts. Going down. ¿Qué? ¿Cómo dices? In position. In position. Go. Roger. Go, go, go. Geht mal durch. Confirmed. In position. Fire at will. Check your fire. Affirmative. Sound suppressors on. Oh, du Heiliger. Acknowledged. Tango spotted. ¡Fuego de cobertura! ¡Cúbranme! ¿Qué ocurre? ¿Tienen miedo que les fría el culo? ¡Te cubro, te cubro! Wer schimpft da? Weapons free! Roger! Freunde, geht ballern! Draufhalten! Da fliegt der Faddel rum, der hat sich fix. Kaum ist der Chef nicht da, bricht das Chaos aus. Return fire only. You are weapons free. Acknowledged. They're flanking. Take care of them. Copy. He's okay. Fuck. Feels like I was run over. Hau nicht rum. In position. ¡Trágate esto! Komm her, du. Wer ist da hinter mir? Who's the man? Weiter da oben. Also, ihr seht schon, ein Katastropheneinsatz. Feind von allen Seiten, gell? No contact, no contact. No contact? Der kommt gleich. Und, wer kommt um mich? So, die Karten sagt, die große Runde. Er springt da hinten rum. Pass auf, der dreht ein bissel durch. ¡Contacto! ¡Ay, puta! Kaputt, du Depp. Aber ich mein, steht hinten rum. Wenn er das kann, dann kann ich das auch. Back on me. So, das Ziel ist, da hinten zu gehen. 75 Meter. ¡Oh, maldita sea! ¡Fuego automático, muchachos! So, geh, Bruder. Der kriegt unten auf. Der Volldepp. ¡Vamos por ellos! ¡Cuando des la orden! Jetzt aber. Ich mein, die sind zwach, die Buben. Hold up. Holding. Wo sind die? Da drin? Von hinten, mein ich, können nicht kommen, oder? Darf oan Kunde upsellen? Excuse me. Double time. Copy. Freunde, ans Werk. Engaging Tango. In position. So, wir müssen wahrscheinlich unterirdisch, oder? Hätt ich gesagt. Check your fire. With pleasure. Oha. Fein vor de Nosen. Meistens ungesund. Aber der Trottel hat noch schlechter geschossen als ich. Ja, dort unter mir. Was lauert denn da? ¡Vengan por mí, putos! Hey! Bist du kaputt, du? Man sieht ihn grad nicht. Alter, die Sau is durchnagelt. ¡Vengan por mí, putos! Er mit seinem Chinesisch. Versteht nicht, oder? Der springt da rum, gell? Regroup on me. Reloading. Regrouping. ¡Envíen refuerzos! Weapons free. Sir. Bumm, oben da. Got your back. Da wird die da reinkommen. Und wie komm ich rein? Rope. Heading over. Also, Männer, der Plan is, ihr seilt euch ab. Ich geb ein bissel Deckung. Down. Going down. In position. In position. Wobei, da war der Treppen gewesen, ich Depp. Fall in. Roger that. Night Vision, warum? Oh Gott. Hustle. Roger that. In position. Und, Pauli? Da wieder Not vor der Nosen. Go, go, go. I can do that. Contact Tango. In position. Tango? Wo ist der Tango? ¡Defiendan la posición! Paul! Bumm! Bissel säubern. Patch him up. I can do that. Oh, Scheiße. Taking fire. Okay now. Christ. Got more painkillers? We're being flanked. Reloading. Du Heiliger. ¡Lo han matado! ¡Mantén la guardia! Also ich sag dir, oben. Keine Ahnung wie, aber ich hab ihn getroffen. Back on me. You got it. Engaging Tango! Maul. Damit der Tango tanzt nimmer. ¡Nos disparan! Contact, Tango. Booyah, baby! Booyah, baby! Wo bist denn, Baby? Ah, do liegt er schon. ¡Comen mierdas! Und, wo spricht er? Reloading. Der nogelt. Go, go! Copy that. Contact, Tango! Jawohl. In position. I got him. Could have aimed better. Hey, muchacho. Engaging Tango. Was machen deine Cojones? Reloading. Hat er eben gesehen. Ein flotter Schütze. Lost contact. Hallihallo. Dort an sie rum. ¡Nos disparan! Aha. Lead down. Scheiße. Lead down. Den hinten hat keiner bemerkt. So, do waren wir jetzt. Do herum. Oh, Scheiße. With you. Du, wart einmal. So, Tobi. Ich tausch aus. Und zwar gibt mir jetzt eine Sniper. Welche taugt was? Magazin 5. Nimm die doch. Mal 6, mal 12. So beides. Assault Rifle. Muss passen, oder? Also, Buben, die Kacke nochmal. Hat die ganz hingehaut. Not up. Inbound. Climb down. Going down. Ay, cómo me aburro. In position. Jawohl, Mann. Die prügelt wenigstens. Tango spotted. Tango down. Tango spotted. Mann, wie schaut denn aus da unten? Die Lage sicher? Einigermaßen. Aber die is sauber getroffen. Das haben wir die Sniper. Das Zielfernrohr. Nimm die Sechser. Ich glaub, damit werd ich glücklicher. Und Cowboy, wie schaut's aus da unten? Go, go. Will do. ¡Ya los tengo, hijos de puta! Tango spotted! In position. Komm, reiß dich zusammen. Ich komm schon. ¿Quieres probarme, cabrón? Wie schaut's aus, wie fühlt sich an? Du, muchacho. Deine Rumballerei, du. Get over here. Acknowledged. Ein zwoates Mal macht das nimmer. Following. Go. Copy that. Weapons free. In position. Do geh, Buam. Draufhalten. Wenn du en Feind siehst, dann nagelst du ihn um. Und zwar dreifach. Ja, pass auf, Mann. Wir müssen da in das hintere Gebäude. Hat er gemeint. Regroup on me. Will do. Following. Ja, Mann, bleib unten. Guck, guck, wo seid ihr? Double time. Acknowledged. In position. Und wie schaut's denn aus? War da keiner? Der Wurm, den anderen Depp auch nicht gesehen. Stack up. Stacking. In position. Okay, Mann. Wie schaut's aus? Kein Schwanz da. So, ich tät mal sagen, Sie warten da, ich marschier da viere. ¡Ya los vi! Bleibt aber nicht. Und Kumpel, ist das hingegangen? War nicht schon, oder? Open and clear. Affirmative. Open and clear. Tango, tango down. Clear. Pass auf. Sie sind da oben. Aber die Muchachos da unten. ¡Ya son nuestros! ¡Vamos! ¡Mierda! Get over here. Regrouping. Freunde, bitte aufscheuchen. Contact, Tango! Threat neutralized! Got your back. Und Paulchen, hat ihn getroffen. Geh mal weg da. Geh mal da, wie. Hustle. On it. In position. So, er kommt ja wieder mit seinem blöden Nachtsichtgerät her. Bringt ja gar nichts da unten. Da unten hilft ja grad die Sniper was. Go, go. Moving confirmed. Engaging, Tango. In position. Also, Freunde, geht mal weg da. They're flanking. Und wie schaut's denn aus? Alle schüchtern? Alter, kling is er. Der do hinten, gell? Der is a bissel lästig. Aber tot. Granate? Warum brauchst du net? Tango neutralized. Bumm, mir wird so schwarz vor Augen. Ich glaab, das war en Schuss in die Eier. Do wird automatisch schwarz vor die Augen. Go. On it. In position. On me. Understood. War das gesäubert? Contact! Hostile down! Do hinten schon. Du, sag mal, war das der? Der Depp aus Nick? Vielleicht war's ja der. Ganz so genau hat er net gesogen, gell? Die Deppen schauen alle gleich aus. ¿Qué carajo? ¡Disparen, disparen! Ja, so do. Contact, carajo. Hostile eliminated. Hustle! Going. ¡Carajo, necesito ayuda! Engaging Tango! Contact! Tango neutralized! Nicht oder so. Era mi amigo. Eine Granate gefällig? Contact, contact, Tango. Engaging Tango! Eliminated. Contact, Tango. ¡Ah, que los chinguen! ¡Hijo al lado! ¡Madre! Threat eliminated. No contact, no contact. Scheiße, wo sitzt der? Jetzt, wenn ich do reinmarschier. Über mir kein Schwand, oder? Ja, und bitte Tango. Schon, oder? Aber tot. Der macht kein Mucks mehr. ¡No dejen que avancen! ¡Cállate y dispara tú! ¡Vamos por ellos! Wer mault da rum? Got him! Komm, Reiter Tom. Jetzt komm ich von ummert. ¡Come mierda! Hey, da springt er. Im Bleihagel. Lost contact. Und wie schaut's aus? Sitzt do wer? Regroup. Inbound. Mann, da geht's mir einfach do. Ich glaab, do rum is e bissel sicherer als unten. Wo kommen sie denn her? In formation. Ja, bist in position. Was is denn drunter? Joe, we found the mine shaft. We're heading down. We'll follow you down. Alter. Roger that. Hey, wo steht noch einer? Use the rope. On our way. Seid ihr da in die Mine oder was? Go down. Heading down. Mona, oben do. Ich kimm a. Threat eliminated. ¡Oh, maldita sea! ¡Fuego automático! Oh, Scheiße. That must have hurt. Wie schaut's denn aus? Einer dot? In position, above the window. Ja, ich sag emal, ich hab die schönere Seiten erwischt. Aber do bin ich jetzt. Des is der Plan. Also Chef, ich glaab, du hast dich vertan. War des verkehrte Loch. Ich glaab, umschwingen kann ich mich net. Ja, der wird auf der anderen Seite kriechen. Crouch. Oh Gott, was macht er? Bumm, schaut do aus. Wieder schöner. Mei Seit war net so gut. So, do tan mer jetzt. Smash and clear. Affirmative. In position. Also, do wird eine.